Sejak abad ke-14, kapal pinisi dibuat hanya dengan kayu ulin dan besi tanpa paku. Mereka memakai teknik sambungan kayu yang membuat kapal kuat menembus badai. Yang lebih unik, proses pembuatannya punya ritual khusus, mulai dari pemilihan pohon di hutan, doa bersama, hingga penentuan hari baik untuk meluncurkan kapal. Dan hebatnya, teknologi tradisional ini diakui UNESCO sebagai warisan budaya dunia. Jadi, setiap kali pinisi berlayar, itu bukan sekadar kapal, tapi sejarah yang hidup di atas laut. Pinisi bukan sekadar kendaraan, ia adalah legenda Nusantara yang masih berlayar hingga hari ini.